Whaamalo sia whakurafonga. Whakurafonga, whai mori mau, mori meo. E ke alu e whai lau mori mau. E le kakaunga, e le, o sa pina la, e le ai se kūlanga foi le o sau manatu e whaadia pe ke alu pe ke le alu. Legal rights. E le ai, you must go a le ai arrest oi. O le sa pina foi, e matua, o le fosi whaamalosi mai oe ke sau ke ku. O le vaenga le nasa a mai e le whaamasinonga. Ina ia au watu ai le tō whāna mula ulu sami leota. E tū ilu mo le whamasino. Ma avela na mōli mau. E tū sai. Ma whamatalanga e winga i le se lau wafe le whaapea. Sā kokongi kupea i e sui pāre mia. Ia le na tau avela la keis po le na le imanuia le tō wha i le manure tō sivi. Whangota i te lua o tuiloma. O lela ua tūla ina i luma le whaamasino. E sa ungi whaamasino e whaalongolongo ma whaafofonga i lana mori mau. Ai whamailana tala. The only reason ngā usau wai e whaatau nuulo o tūlanga o le amai ngā wau. Ai o te le tali. Ai whisili aku i e whaamasino pe ai sea ua le kari ai. Ai whamai. Leanga o lau lea ia te tau e le fia whaia sa ukala. O le alfa mga kurang fa mga kuis fa masingo ya ngamuro. Ele isa wa ya ka. Ele isa wa ya ka un ka pule. Ia, ele isa filinga. Ele ai sa filinga te lo me la se ina mulo u. La se fa peanga yo America la sa pina nga ya. Fesili ye fa masingo. O la usaingi le rungo le sworn affidavit. Ole sangi o nga le ka ma ke pengo fasingo o la sangi na yo e le to fana mo uru por fionga suma malu na yo o la sangi te sidi ai sau ko ave ku o ile le ai sa ma fonga mo su fa mai ona ua fautu ina ye lo ngai ku malo e awang i pole involve fua ko sa o le ku malo a ko ku se si ku fa mai fasal anga fia ko Ako e ku se fa punga ku so kadi nga mula u fa mai fa sa le ankoru awar ku u fuolo wisu de melia upu sa nga awar ku u fuolo wisu i de melia e kele mai fu makala o awar ka malo ku malo upu ia mai mai ku malo fa mai makala le anga i ku malo karu de ku u fuolo wisu melia ka upu farali on ka upu farali kas ai sa o ku malo ai uangalo ia ngamula u o langa saingi le rungo le melea it's a sworn affidavit o le melea o lau i o enga malau moli mau aloa ia i luma o le whaamasingonga o lau kaukonga le melea e iei tari tonunga le i ataua ai longa na o le loloto whaato whala i ngā namula ulu e o le loloko le melea. Fua le amakanga. Kau whawale li mongi wale, whamanga o li mongi prepare. O le mea pito i leanga le nasa mo. Fesiri lo iei ma le whaamasi. O lea lai ke saingi le melea. Ai e ke musu e whai, ai whamai. Na tāpena ngai runga le taramua, ma ngai ere o konga le taramua. Whamai, i oe, ngou saingi. Ai o kere i ka penga se mea lea. Nga ka penga uma le whailau kusi o le HRPP. Who is the whailau kusi o le HRPP? Kau sawa o limongi. Limongi. O limongi le whailau